Амыр-менди, эргим көрүкчүлер! Үнүп келген Чаа чылда база катап силерге байырым чедирип олур мен. Бо хүнгү дамчыдылгавыс «Чон аразында кижи» деп ак-көк экранда көргүзүүвүстү улаштыр чаа көрүш-биле эгелээрин чөпшээреп көрүңер. Бо хүнгү чалап алган аалчым онза солун, база-ла чонда база билдингир артизивис болгаш Тыва Республиканың улустуң артизи, Тыва национал театрының артизи мында аалдап чедип келген. Ол кым дизе, мен силерге тайылбырлап берип, силерге чугаалап берип көрейн. Наксыл Виктор Оюнович мында аалдап чедип келген, Чаа чылдың эге хүннеринде, неделяның база бо амгы хүннерде мында чалап алганының бир чылдагаан утказы болза, бистиң амыдырал-чуртталгавыстың, чоннуң көрүжү, бистиң театрывыс, чүгле театр эвес, уран чүүлдүң дугайында болгаш бодунуң хууда амыдыралының ишти дугайында хөөрежирин маа силерге чугаалажыр болдувус. Бөгүн чедип келгениңер дээш улуу-биле четтирдим. Чалааныңар дээш база. Оюнович, ам бир дугаарында мен ам силерниң база силерниң өөреникчиңер база-дыр мен. Чүге дээрге ам 94 чылда база Санкт-Петербургтуң театр академиязын доозуп кээрде, бистиң база бирги өөредилге үезинде база бисти башкылап, тыва дыл талазынга, тыва очулдурурга талазынга база харыылап, ажыл-ижиңерни кылып чораан болгай силер. Бис ону кончуг эки бис. Ынчангаш мен мында башкымны чон мурнунга чалап алган кижи мен, ылаңгыя мында ам эки танып, аныяк өскеннер көрүп билип алзын дээш. Чүге дээрге ам сцена кырынга ойнап хөглээриниң, уран чүүлдүң ажылы болза ам, чүл ам театрны кончуг сонуургап, илеткеп көөр чон ону көөр болгай-ла. Ам билир бис ам, аңгы интернет четкилеринде база аныяктар ам чүл оон көөр-ле болгай, ынчангаш мында чалап алган кижи мен. Бир дугаар шак мындыг айтырыым бар, Виктор Оюнович. Черле ам чонувуска тайылбырлап берип көрүңерем. Төрүттүнген чериңер болгаш аал-чуртуңар, чер-чуртуңар, ада-иеңер, черле кайы чер-чурттуг, каяа төрүттүнген бодараан силер? Төрүттүнген черим Бай-Тайга кожууннуң Тээли суурунга төрүттүнген кижи мен. 54 чылда. Авам болза база Бай-Тайга чурттуг кижи, Бай-Тайганың Кызыл-Дагдан. Ачам болза Таңды чурттуг, Таңдының Элегестен, ындыг улус чүве. Ынчангаш мен ам Бай-Тайга чурттуг деп санаттынып чоруур кижи мен. Ам чурттап чоруур черим Кызыл, колдуунда өскен черим Чаа-Хөл деп мынчаар билип-ле турар кижи мен. Ам өгбеңер, ада-иеңер база чер-чурту черле Бай-Тайгадан турган бе? Чүгле авам Бай-Тайга чурттуг, ачам Таңды чурттуг. Ам черле Бай-Тайгага чурттап чорааннар ши? Чок. Ачам ол үеде партия кежигүнү турган болгаштың, коржаа талазы-биле ажылдап чораан, үргүлчү бир черден бир черже көжүп-ле чораан, мындыг чүве. Ам бо суурже барып ажылдаңар дээрге, ынаар чоруй баар, ооң соонда бээр кээр дээн чижектиг. Шынында ажылдап чорааны, черлери көвей, мээң-даа чер кезип чораан черим көвей болуп турар, ооң чылдагааны-биле. Тожуга-даа чораан бис, Тожунуң Хамсарага база коржаа эргелекчилеп, мынчап чораан. Ынчан Бай-Тайгага база коржаа эргелекчилеп турган, 40 чыл иштинде коржаа эргелекчилеп келген мындыг кижи-дир. Ам Каа-Хемге-даа, Өвүрге-даа, Таңдыга каяа-даа ажылдап чораан ындыг кижи. Ындыг болза, чер-чуртуңар кайы дизе болза, тыва мен деп болур ши силер. Ийе, ындыг-дыр. Черле ам кады төрээннер, кады төрүттүнген акыларың, угбаларың, дуңмаларың турган бе? Ийе, бис көвей улус бис. Чогум өг-бүледе алды кижи турган. Ам мен эң бичиизи мен, эң бичиизи. Бай-Тайгага чүгле төрүттүнгеш-ле улаштыр чоруй баргаш, 1 харлыымдан Бай-Тайгадан чоруй барган мындыг болуп турар. Ооң сөөлүнде ам бо театр институдун дооскаш, ам кээп Бай-Тайгага кээп көрүп турган мындыг кижи-дир мен. Оон мындыг айтырыг бар, Оюнович. Уран чүүл театрының оюн-тоглаазынче болза чажыңарда сонуургап турган силер бе? Азы ону ана ылаңгыя ана болуушкуннуң талазы-биле ынчаар ынаар өөренип кирип алганыңар ол бе? Чогум чажымда сонуургап турганым ол ирги бе? Бистиң төреливис боор Кара-кыс Намзатовна үргүлчү шии, концерт көргүзүп келгеш-ле бажыңга кээр турган. Ооң соонда мени, харын мен ону орта сагынмас, ам мени ынча дээр-ле чүве. Кара-кыс Намзатовна чоруй барган соонда-ла ол тон азып каан көжегелерни артынче кере бергеш, мынчаар ажыдыпкаш, «Тываның артизи Кара-кыс Намзатовна ырлап тур» дээш, ырлаар турган-дыр мен. О, ындыг солун-дур. Бир дугаарында театрның уран чүүлүнүң ажылы болгаштың уран чүүлдүң ниити өөредилге черинде болза каш тыва кижи шилиттинген, кымнар кымнар ынаар дужаап кирип алган ол? Ам амгы билдингир улуг артистерден аңгы. Театр сургуулун дооскан улустар бе? Ийе. Колдуунда бистиң ам шуут колдуунда шупту театр сургуулун дооскан, диплом алган мындыг улустар ажылдап турар, артистер кылдыр. Санкт-Петербургтуң, Ярославльдың, Москваның Щепкин биле Щукин аттыг училищелерин дооскан, Улан-Удэниң дээш шупту дооскан эртемниг улустар ажылдап турар. Боттарыңарның доозуп келгениңерде каш кижи доозуп келген силер? 18, бис 18 кижи доозуп келген бис. Ында болза амгы үеде билдингир артистер кымнарыл? Амгы үеде билдингир артистер дээрге Галина Мунзук, Мария Сандак, амгы үеде Тагаланова дээр, Елизавета Монгуш, Александр Салчак, Александр Шоюң, театрда ажылдавайн-даа турар болза, база бис-биле кады дооскан. Алексей Кара-оолович Ооржак. Ийе, ам бистиң-биле кады турбайн турар эштеривис дээрге Чылгычы Ондар, Алексей Кара-оолович Ооржак. Ийе, солун, солун-дур. Кажан театрга кончуг аныяк, хыптен аныяк, ам 78 чылдан эгелеп чедип келген силер бе? 78 чылда. 78. 78 чылда доозуп чедип келгеш, театрга ажылдап кирип, шинчигеп кире бээриңерге, кайы режиссер силерни уткуп алганыл? Уткуп алган режиссер Оюн Сиин-оол Лакпаевич турган. Ынчан ол ажылдап турган. Кирип келгеш-ле, колдуунда боттарывыстың шиилеривис-биле районнар кезип чорудупкан турган ындыг чүве. Колдуунда бүгү бо кожууннарны боттарывыстың училищеге тургускан шиилеривис-биле кезээн мындыг турган бис. Ажылдап эгелээрде элээн үр болгаш ажылдап эгелээн, дыка хөй улустар чогум рольдар-даа албайн турган чүве. Ол үеде эң-не бир дугаар роль алган кижи Галина Мунзук биле Александр Ондар Шеми деп эживис алган турган. Эң-не бир дугаарында уран чүүлче шинчип кирерде болза, черле ам дооскан эртемниг улус-ла болгай силер. Дооскан эртемиңерни шын ажылдап, театрның сценазынга эки ойнап чораан төөгүңерни мен кончуг эки билир мен. Ол талазын айтырыын салбас мен. Ам амгы хууда амыдыралыңар дугайында болгаш ниити бистиң Тыва черивистиң чуртталгазының дугайында айтырыгларны салыптарын чөпшээреп көрүңер, Виктор Ойнаевич. Амгы үеде болза бистиң уран чүүлүвүс, театрның-даа ажылы, чүгле театрның-даа эвес, харын ылаңгыя шупту уран чүүлдүң бай талазы болза, амгы үеде бистиң бо кончуг хамчыктыг аарыгның, бергедээшкинниң үезинде арай байдалы кандыг болуп турар, силерниң бодалыңар-биле? Амгы үеде театр долдурары база, долузу-биле долдурары болдунмас, чүге дээрге кижи бүрүзү бот-боттарындан 1 метр чартык турар, ырак олурар дээн чижектиг ындыг болгаштың, долузу-биле эвес, 25 хуу кылдыр ажылдап турдувус, театр шиилерде долдурары 25 хуу, амгы үеде 50 хуу чедип турар чүве ийин, ынчалза-даа Долузу-биле театр черле долдурбайн турар, ана бо негелдениң аайы-биле. Аайы-биле, ийе. Ынчангаш дөмей-ле ажыл-иш чоруп турар. Ийе. Ындыг болуп турар. Бистиң бо амгы үеде болза бистиң хүндүткелдиг режиссёрларывыс, улуг актёрларывыс, артистеривис болза бо хамчыктыг аар дээштиң бажыңнарынга олурзун деп ынчаар шыңгыы тургузуп каан болгай. Ийе. Ынчалза-даа болза олар чокта болза чалгааранчыг чүве чорду, чүге дээрге аныяк өскеннер черле улуг улустардан чижек ап, улуг улустуң оюн-тоглаазындан өөренип алыр шак ындыг байдалдыг болур чүве кижи черле, мен ону кончуг эки билир мен. Амгы үеде бо аныяк өскеннерни ам силерден чижек ап турар кылдыр ажылын театрда кылып турар бе, кандыгыл? Ийе, ындыг чүвени кылып турар боор, чүге дээрге бис театр эртемин дооспаан-даа болза, уран чүүл талазы-биле дооскан эртемниг үш-дөрт хире аныяк оолдарны хүлээп алган мындыг улус бис. Мени ам оларның театр эртеминиң талазы-биле башкызы кылдыр мынчаар томуйлап каан, үш-дөрт хире кичээл эрттирдим. Ам мен ам колдуунда мынчаар долузу-биле каяап башкылай бээр мен. Ол дээрге улуг 4-5 чыл өөренир эртем болганда, ам чүгле мынчаар чугаалап кээр дег, мынчалза эки, мындыг таварылгада мындыг болза эки, мындыг таварылгада мынчап чоруур болза эки, чүгле эки эвес, харын мынчаар ужурлуг деп чүвелер тайылбырлап бээр мындыг. Ындыг болза театрның оюн-тоглаанга болза шак мындыг турар ужурлуг деп, ийе, хоойлу-дүрүмүн айтып бээр. Ийе. Ындыг-дыр. Амгы үениң бистиң чуртталгавыстың, амыдыралывыста болза, черле бо Тыва иштинде амыдыралывыс болза, уран чүүлдүң ажылчыннарынга нарын берге болуп турар бе азы кандыг болуп турар, силерниң бодалыңар-биле? Мен бодаарымга, харын дыка улуг нарын берге эвес-даа боор, чүге дээрге бистиң чонувус уран чүүлге аажок ынак, сундулуг, шуптузу ырлажыр мындыг чон болгай, ынчангаштың черле уран чүүлге ынак, сонуургаар мындыг болуп турар. Ам чүгле харын дөмей-ле өске черлерге бодаарга, бистиң артистерниң шалыңы эвээш, мындыг болуп турар эвес, мындыг болган, ону харын билир бис. Бис ам соңгу чүкке чоокшулаткан регион деп-даа санаттынза, дөмей-ле шалыңывыс эвээжей берип турар. Чанывыста бо хакастардан безин эвээш апарып турар ындыг улус бис. Ындыг чылдагааны ам чаңгыс бурак театр чидип аның деп чугаалаар-ла болгай, каяа. Чаңгыс бурак делегейде тыва театр ам шалыңы эвээш, ам ооң сайзырады деп бодаар, чүнү кылза эки деп бодаар силер? Чогум ол ам чазактан хамааржыр, чүге дээрге бистиң ставка дээр чүүлүвүс бар чоп. Ол чүвени ам чазак мынчаар шиитпирлээр, эвээжи бо хире-дир, силерниң мынча турар ужурлуг, театрда мынча кижи ажылдаар ужурлуг, ол улустуң шалыңы бо-дур дээш, чежени бээр болдур, ол хевээр оон, ийе, оон көвүдетпес ындыг. Ынчалза-даа ам театр боду хере-шаа-биле база ажылдап алган акшазындан немелде берип турар. Ийе, төлевирни берип турар. Эки-дир. Оон мындыг айтырыг бар. Мен ам 94 чылда доозуп чедип келиримге, улуг артистер бар, ат-алдарлыг, кижи ону дыка сонуургап көөр улустуң ап турар шалыңы база дыка шыырак турган, мен билир мен ону 94 чылдарда безин. Кижи ол улустуң шалыңынга чедип аар бис, кижи кызып кылаяр чүве. Ам амгы үеде шак ындыг ажыл чорутпайн турар хевирлиг көрүп турар мен, чүге дээрге улуг-даа ат-алдарлыг артизи-даа болгаштың, ол амгы үениң аныяк-даа артистериниң ылгалы, шалыңы көңгүс ылгалы шуут ол-ла хевээр болуп турар. Харын-даа ол улуг артистиң шалыңы эвээш-даа болуп болур, аныяк кижи ам сцена кырынга үнери көвей-ле болгай. Чүге дээрге режиссер ам аныяк актёрлар-биле, артистер-биле ойнаар-ла болгай, алыр-ла болгай ажылдаарда. Ынчангаш силер ол дүүшпешкеге таарзынар силер бе, таарзынмас силер бе? Кайы хире дүүшпейн турарын база орта билбес мен, чүге дээрге бистиң ам ол улустуң акша-шалыңын айтырбас деп мындыг чүве бар. Ынчангаш кым кайы хире ап турарын-даа чогум билбес мен аан. Мен ам бодум ап турар чүвем билир дээрден башка өске кым кайы хирени ап турарын билбес мен. Ам ындыг болза, ам улуг өгбелерни, улуг улусту хүндүлээр деп Тывавыстың үлегер домаа бар-ла, үлегер чугаазы бар, улусту хүндүлеп чоруур. Ол хүндүткелдиг ажыл театрда бар бе, кандыгыл? Ийе, бар-ла деп бодаар мен. Мен бистиң аныяк артистер черле улуг артистерни хүндүлеп чоруур деп билип турар кижи мен. Кажан-даа ынчаар кайы хамаан чок чаңнавайн турар мындыг-ла чүве. Кол-ла чүүл ол чүве. Ийе. Оон мындыг амы-хууда айтырыг бар. Боттарыңар бо чуртталгаңарда ажы-төлүңер чежел? Ажы-төл ам, мен үш дугаар өгленип турар болганымда, шупту өгленип чораан улустарымның ажы-төлдерин дөгерезин бодумнуң каш болуп турар деп санаар. Ынчангаш чеди. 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 Ынча болган-дыр. Ынчалза-даа болза, аңгы мынчаар амыдыралды үш аңгы мынчаар өг-бүле кылдыр чурттап каапкан силер. Ажыы чугаалаар болза, харын ам эр кижиниң ам бодунуң амы-хууда амыдыралы ышкаш, ону чүү деп чүү дээр боор. Ынчалза-даа болза, мындыг айтырыг бар, Ойнович. Силерниң аныяк үеңерде ынакшыл дээштиң шак мынчаар аныяк кыс тып турган силер бе? Черле ындыг-ла боор деп бодап тур мен. Чүге дээрге бир дугаар өгленип турарда, ам ындыг ынакшыл эвес дээш өгленмээн деп чүве чок. Ийи-даа дугаар өгленип турарымда, чүге дээрге ам хөлчок ат болган, шыырак, бодумдан көвей ашкаап турар улустарга өгленипкен болзумза, харын ынча дээр-ле ыйнаан. А мээң болза ам черле ындыг чүве турбаан. Кожа чораан эштериңер болуп турар. Ындыг-дыр. Ам амгы үеде бо амыдырал чуртталгаңарда ам назы-харыңар каш чеде берген ийик, башкы? 67, 68-че кирген. 68 хар, назы-хар чоокшулап келген улус-тур силер. База-ла ындыг айтырыг салыксап тур мен. Шак ол хире назылыг апаарга, амыдыралдың ам элбек-көвей шаптараазын болгаш эки чүүлдерин көрүп каапкан кижи-ле болгай силер, бодуңар кежиңер-биле эрткен силер. Ынчалза-даа болза, өг-бүле амыдыралынга ол хире назылыг апаарга, черле ынча дээр, өг-бүлениң ынакшылы күштелир-дир бе азы ол хире назында чүгле кижи бодун бодаар апаар-дыр бе, кандыг чүүл-дүр? Мен бодаарымга, мындыг назыда харын-даа күштелир. Чүге дээрге өске сонуургалдар чидип бар чыдар, а өг-бүле, ажы-төл, ажы-төлүнүң ажы-төлү дээн чижектиг чүүлдер оон-даа солун апаар кижиге, ынчангаштың харын-даа быжыгар деп санаар-дыр мен. Оон аңгыда херээжен-даа кижи болза, улгаткан тудум, кандыг дээр ийик, чуртталганы билир болгаш, бо кижиже база ындыг негелделери көңгүс өске, аңгы, кээргеп-даа чоруур болур, ындыг боор чорду. Оон мындыг айтырыг бар, Ойнович. Силер мээң, бистиң башкывыс-ла турган болгай силер. 90 чылдың өөренип кирип алган сургуулдарда, 90 чылдарда кончуг берге үелерде, ам билир-ле, СССР-ниң кончуг дүжүп турар үезинде, Санкт-Петербургтуң ол театр академиязында өөренип турар студентилерни хүлээп алган болгай силер. Ол студентилер-биле Санкт-Петербург, ынчан ам Ленинград турган, 90 чылда чеде бээрге, шак ол студентилер-биле кады оларның ниити өөредилгезинче киржип, оларның шын өөредилгезин өөредип, башкылар-биле кады сүмележип тургаштың, улустуң ам аажы-чаңы кандыг-даа боор-ла, аныяк улустуң, оларны хай деп, оларны сургап, чугаалап чораан болгай силер. Ынчалза-даа болза мындыг айтырыг бар. Черле ол 90 чылдың ол курсун, ол сургуулдарны өөредип турарда, силерге солун чүү артып калган? Курс боду аажок шыырак, эки курс-тур. Амгы үеде суг болза, ам бо Тыва театрның өжээ деп санаттынып турар. Сени-даа алыр болза, сен дээрге ам аажок мындыг сураглыг кино артизи-дир сен. Өске сээң чаңгыс курсчуларың дээрге Саяна Сат, Олег Сат, база театрда эң-не кол рольдар ап ойнап, шупту шиилерде киржип турар мындыг артистер-дир. Ириль Станислав ырлаар, чүгле ырлаар эвес, театрның база эки артистериниң бирээзи, директорлап-даа чораан дээрге база бо курстуң бир-ле эки чүүлү деп-ле санап турар-дыр мен. Чүгле ол эвес, ам бо Анай-Хаак Ховалыг, Ляна Ондур дээн чижектиг артистер база дыка солун артистер, Елена Ооржак. А ол аныяк үезинде болза, ол курстуң аныяк үезинде болза, мен кончуг эки билир мен. Кончуг аштап-суксап чораан үе-ле, ол үеде аъш-чем-даа көңгүс чок. Ам акша-хөреңги турган-даа болза, аъш-чем садып аар дээрге садыг аймаанга турбас-ла болгай. Мен ам кончуг эки билир мен, силерниң өрээңерге соктап чедип кээштиң, чедип кээривиске, биске дем ол кончуг хамаатыларның ындыг ынак борщ деп чемин кылып бээр-ле болгай силер. Ийе. Кончуг эки билир мен. Ынчаар адазы, авазы ышкаш бисти ынчаар азырап турганыңар дээш улуу-биле четтирдим. Бөгүн чалап алганым кол чылдагаан утказы болза, Ойнович, бистиң бо аныяк өскеннер болза улуг улустуң чугаазы, улуг улустуң сагыш-бодалы черле аныяктарга илеткеп чугаалазын дээш силерни мында чалаан мен. Мындыг айтырыым бар ийин, Ойнович. Бо бистиң аныяк өскеннерге черле мону кылып болур, мону кылбас деп канчаар сургап болурул? Колдуунда ам чеже-даа сургаарга, улустар ол ындыг сургаашкынны хүлээп албас болур чүве болгай. Ам кол-ла чүве ада-ие өг-бүлеге мынчаар өстүрүп, сургап-даа эвес, боттарының чижээ-биле көргүзүп, мынчаар өстүрер болза, шын боор деп бодаар-дыр мен. Чижелээрге, адазы оглун: «Көрдүң бе, оглум, мынчаар херээжен улустарны хүндүлеп чор, улуг улустарны хүндүлеп чор, улустуң мурнундан эртпе, алгырар, чугааланыр-даа болза, баштай көрүп ал, долгандыр кым бар-дыр, ол улустарның мурнунче кире халый бербе» дээн чижектиг. Мынчаар анаа сургап чоруур болза, ынчан бир-ле эки чүүл үнер ийик бе деп бодаар-дыр. Ындыг-дыр. Оон ыңай бир эвес силер боттарыңарның бодал-күзелиңер бар дижик че, чижелээрге, бодал-күзелиңер бар. Харын ам хулгаазын-даа болуп болур-ла болгай-ла. Бис уран чүүл ажылчыннары сиз онгон. Бис ам черле хулгаазынга ынак-ла болгай бис. Бис ам амыдыралдың, ниити амыдыралдың бо каракка көстүп турар чүүлдерге арай хөңнүвүс чок, чүге дээрге мен ону эки билир мен, сагыш-сеткилим бедик болур, чараш болур ужурлуг. Бир эвес сээң сагыш-бодалың, күзел-сорууң боттаны бээр, яап боттаны бээр, яап бир күзелиң боттаны бээр кылдыр сени мынчаар чаяап каан дижик че, чаяап каарга, сен кандыг күзел-сорук кылыксаар-дыр сен бо чуртталгада, бо назыныңарда? Чүнү кылыптарыксаан ийик-тир? Шынында, мээң күзел-соруум боттанган деп бодап чоруур кижи мен. Ынчангаштың оон өске бир чүүл кыла берген болзумза, оон чедиишкин чок-даа турар турган ирги бе деп бодаар-ла-дыр мен. Ындыг болза, бо назында күзел-сорук кол эвес болуп турар ши. Ийе. Кол эвес болуп турар. Чүге дээрге көрген-билген, алыр чүвезин алган болуп турар, ийе. Ындыг болза эки-дир. Оон ыңай ам үе-шагывыс база чоокшулап-ла болур, Ойнович, тыва кижиниң сагыш-сеткилинде, тыва кижиниң мага-бодунда, черле карааның көрүжүнде, тынып чоруур агаары-даа, чер-чуртунда-даа болза, тыва кижиниң сагыш-сеткилинде дүвүредип чоруур чаңгыс чүүлдер бар. Мен мону черле сагышсырап бодап чоруур кижи мен, каяа-даа болза номчуп көрүп, билип чоруур. Ол чүл дизе, черле бистер чонун, тыва чон черле бот-боттарывысты черле күштүг кара сагыш-биле адаргашпайн, бот-боттарывыска деткижип чоруур кылдыр черле чүнү кылывысса экил деп бодаар силер? Уран чүүл-даа, политика-даа, кайы-даа ажыл-агыйга-даа болза. Мен бодаарымга, Кижи бүрүзү ол чедиишкинниг улустар, чедиишкин четпейн турар улустарга дузалажып чоруур болза, ол улустар ындыг бодалы чиде бээр боор деп бодаар-дыр мен. Анаа черле бот-боттарынга дузалажып, бот-боттарын хүндүлежип, бо дээрге тыва кижи ышкажыл, мээң чуртумнуң чаңгыс чер-чурттуум ышкажыл деп бодап алгаш, өске-даа черлерге болза бот-боттарын дузалажып, бот-боттарынга дузалажып, демниг мындыг болур болза, ам чүгээр дээр-ле боор деп бодап тур мен. Ындыг болза, кол чүүл болза, бодунуң амыдыралы эки кижи болза, мында амыдыралынга чедимис улуска дузалажып чоруур болза, ийе, ынчан ам эки чаңчыл, эки сагыш-сеткилин үлежип чоруур болза, ынчан ам адарак-даа сеткил турбас, ындыг-даа бодал турбас ужурлуг шей. Ийе, ынча деп болур. Четтирдим. Мен кол шала ону манап ордум, Ойнуевич. Чүге дээрге ам улуг назылыг кижи, ам бистер болза ам ак баштыглар дег-ле бис ам, улустуң ам чугаазын черле дыңнаксаар мен, чүге дээрге ам мен база ам ол-ла хире назылыг чедип келир мен, удавас, үр-даа болбас. Ынчангаштың кижи черле улуг улустуң чугаазын чүгле дыңнап эвес, сагыжы-биле дыңнаар-ла болгай. А сагыш-биле дыңнаар дээрге улуг кижини хүндүлеп чоруур ол шей, угаан-биле эвес. Ынчангаштың бо хүн чедип келгениңер дээш улуу-биле четтирдим, Виктор Ойнуевич. Ажыл-ижиңерге, өг-бүлеңерге, ажы-төлүңер, уйнуктарыңар кымнар чок дээрин эңдерик-ле болгай силер. Чүгле кадыкшылды, аас-кежиктен, Бурган эвес мен, аас-кежикти-даа күзээш, канчаарым, шупту чүүл чүгле бо амыдыралга аайланзын дээштиң, бо үнүп кел чыдар бо бүдүү ай Шагаа бертинде байырымны силерге бодум иштики өмүнээмден байырым чедирип турар көрем. Улуу-биле четтирдим. Ынчангаштың чүгле бо бистиң уран чүүлге, театрга солун, оон-даа солун-солун, хөглээшкинниг рольдарны ап-ла чоруңар деп күзээр мен. Чүге дээрге кончуг шыырак артистерниң бирээзи силер. Мен кады силерниң-биле шиидерде база ойнап чоруур мен. Чүге дээрге мен силерден база өөренип ап чоруур мен. Чүге дээрге тыва эр кижи аажы-чаңын чүгле тыва кылдыр көрүкчүлерге дамчыдар. Бистер ам өске аңгы нация эвес шей бис, дөмей-ле аңгы нация-даа болза тывалар шей бис. Тыва чонунга тыва кылдыр көргүзер. Кандыг-даа уткалыг шии болза. Ынчангаш силерниң шак ол чүүлүңерге мен даянып алырымга, кончуг шын болур чорду. Ынчангаштың база катап бир хүн черле база чалаар мен силерни, чүге дээрге оон өске айтырыгларым база эңдерик элбек көвей болур. Четтирдим, Ойнуевич. Силерге болза четтирдим. Чаа, эргим чонум, сагыш-сеткил, угаан-бодал тайылбырлап, силерге ону чугаалашкан чаар. Бо хүнгү бистиң Ойнуевич чугаавыстың домаан кол шынар утказын билген боор силер. Ижин сагыш-сеткил-биле хөөрежип, кажан-даа болза эжиниң, ийи эжиниң аразынга олуруп алгаш: «Мен мындыг чордум бо амыдыралда. Сен мындыг чордуң, эжим. Кады амыдыралывысты, эки-багывысты үлежип чоруурувуста, бис ынчан бот-боттарывысты деткижип чоруур бис». Тыва чонум, бот-боттарывысты деткижип, бот-боттарывысты черле хүндүткелди элбек-элбек кылдыр күүседип чоруңар. Ынчангаш, тыва чонум, бис силерге ынак бис. Виктор Ойнуевич силерни театрда кезээ шагда манап артар. Келир неделяның ортаакы хүнге чедир менди-чаагай, тыва чонум. Кадык болуңар.